كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. Ешарх лаьцна долу хьехарш дуьйцуш дара вай, ешарх лаьцна долу хеттаршна шайх Салмана делла долу жоьпаш дуьйцуш дара вай. Хаттар ду тӀаккха деш иштта: айса ешнерг, сайна хезна дерг алссам дагахь муха латталур ду соьга? Айса ешна йолчу хӀуманна юкъара дерг а, сайна хезна дерг а цхьана хӀумане аса ладоьгӀна хилчи, иза алссама дагахь муха латталур ду соьга? Цунна жоп луш шайх Салмана боху: юха-юха ешарца а, пайданаш дӀаяздарца а, маьӀне долчух лаьцна йоьшучу хенахь дикка тидам тӀебахийтарца а. Юха-юха ешарца а, пайданаш дӀаяздарца а, маьӀне долчух лаьцна йоьшучу хенахь дикка тидам тӀебахийтарца а. Иштта жоп делла цунна шайх Салмана. Ша ешна йолу хӀума дуккха а дагахь латтийта лууш ву и хаттар дийриг. Шена хезнарг а, шена дикка а дуккха а дагахь латтийта лууш ву-кх и хаттар дийриг. Цо хӀун дан деза аьлчи, тӀаккха йоьшуш долчух а, я хезаш долчух а шена дикка пайда хилийта, хӀун дан деза цо, и шен Ӏамийнарг а, ша ешнарг дикка дагахь латтийта хӀун дан деза цо? Йоьшуш йолу хӀума, шена дагахь латтийта лууш йолу хӀума, шена Ӏамийта лууш йолу хӀума юха-юха еша еза цо дуьххьара. Иза цхьаъ ду. Юха-юха еша еза цо. Цкъа еш ца Ӏаш, хьайна и хӀума коьртачохь сацийта лаахь, иза дагахь латтийта лаахь, дикка, алссам. Цкъа еш ца Ӏаш, юха-юха еша еза ахь и йоьшуш йолу хӀума. Я цхьана хӀумане хьо ладугӀуш велахь, я елахь, хӀай бусулба зуда, я бусулба йиша, юха-юха ладогӀа деза ахь цуьнга. Хьайна иза карладалийта я дагахь латтийта хьо лууш елахь. ШолгӀаниг а, айхьа цхьа хӀума йоьшучу хенахь цу юкъара пайдане долу хӀума, хӀара ду цхьа къаьсттина пайдане долу хӀума аьлла, иза дӀаяздар ду, шолгӀа долу хӀума. Я оцу некъех, хӀума дагахь латтийтар некъех цхьа некъ, я цхьа лело мегар долу хӀума, лелийча дика долу хӀума. Масала, цхьа хӀума йоьшуш волуш, я йоьшуш йолуш, цу юкъахь цхьа пайдане долу, хьайн дахарехь хьайна оьшур ду аьлла хеташ долу хӀума, я хьалха хьайна тӀехӀоьттина хилла долчу хӀуманах дерг, я цхьа хьекъале йолу ойла, хьекъале йолу цхьа ойла, я цхьа иштта и санна долу хӀума, цхьа пайдане долу хӀума хьайна гичи, иза цхьанхьа схьаяздар. Цхьа тептар хуьлийла иза ахь цу балхана лелош, я цхьа блокнот тайпа хӀума хуьлийла иза ахь цу балхана лелош. Иштта долу иза пайдане дерг схьаяздар ахь. И схьаяздеш хилча, хьан ойла цунна тӀеоьду оцу хӀуманна, ахь схьаяздеш долчунна. И хьан коьрта чохь лаьтта, ахь цу тӀехь ойла йо, яздеш ойла йо, йоьшуш ойла йо, юха карладаккхар хуьлу хьуна иза цунах, тӀаккха кхуьнан хен яхалла, юха тӀехьажа йиш хуьлу хьан цунах. Иза коьрта чохь хӀума дика дагахь латтийтарна дика некъ бу иза. ТӀаккха Ӏелимнаха хьалха олуш хилла ду: «العلم صيد والكتابة قيده», олий. Ӏилма иза экха ду, цхьа таллархо талла вахчи, и Ӏилма экханах тардина цара, масалехь олучу хенахь, экха санна ду иза. Ткъа и дӀаяздар, и Ӏилма дӀаяздар, и оцу экханна доза тохар ду, я и экха сацор ду, я и экха схьалацар ду иза. И толлуш йолу хӀума ахьа схьа а лаьцна цхьана хӀуманна чу йоллар ду иза, олуш хилла цара, и дӀаяздар. Цундела и цхьа пайдане долу хӀума ахь йоьшуш йолчу хӀуманна тӀера я хезаш долчу хӀуманна тӀера иза схьаяздеш хилчи, иза даг чохь лаьтта, коьрта чохь лаьтта алссам. ТӀаккха кхоалгӀаниг а цхьа маьӀне долчух лаьцна йоьшучу хенахь дикка тидам тӀебахийтар ду. МаьӀне долчух лаьцна йоьшучу хенахь бохург хӀун ду, оьрсийн маттара аьлчи, цхьа важный долу хӀума айхьа доьшучу хенахь, цхьа важный йолу хӀума айхьа йоьшучу хенахь, цунна тидам дикка тӀебахийтар ду. Ойла дикка тӀехь ойла а еш, дикка тидам тӀе а бахуьйтуш, иштта цхьа ешархьама аьлла а ца йоьшуш, дикка тӀехь ойла а еш, тидам дикка тӀе а бахуьйтуш ешар иштта йолу хӀума, я иштта йолу меттиг оцу айхьа йоьшуш йолчу хӀуманна юкъара. Хьайна дикка дагахь Ӏамийта езаш йолу цхьа важный йолу, маьӀне йолу иштта цхьа меттиг ю хьан иза, я иштта долу хӀума ду хьан иза деша дезарг. Оцунна айхьа йоьшучу хенахь хьан дикка ойла тӀе а хоьйтуш, тидам дикка тӀе а бахуьйтуш, цхьанхьа ойланаш кхечанхьа лелаш йолуш ца ешар, мелхо а дикка тидам тӀе а бахуьйтуш ешар, ойла дикка тӀе а хоьйтуш иштта ешар. Иштта и хӀуманаш лело мегар ду шена хӀума дика дагахь латтийта лууш волчо ша дешна долчух а, шена хезна долчух. Уьш доцурш кхин а хир ду, дама делахь уьш хӀинца шайх Салмана хьахийна долу коьрта дерш ала мегар долуш, цунна шена зеделла долчарах долу иштта диканаш ду уьш. Кхиболчу Ӏелимнаха, Ӏилманчаша а, говзанчаша а дуьйцуш дерриш ду уьш.